بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، بعد. Тхылъыр зыгуэрым иӏыгъ садей жыуэ. رياض الصالحين тхылъым توبэм ехьэлӏа псалъэхэм дыхэтурэ кӏэм нэблэгъа илъэс кӏуам Кааб бин Малик رضي الله عنه и хъыбарым тедэӏуа. Адэкӏэ хьэдис зытӏущ къонэжа нэдгъэсыну жиӏэу. Къеджэт къыкӏэлъыкӏуэ хьэдис. Передают со слов Абу Нуджейда, Имрана бин Хусейна аль-Хузаи, да будет доволен Аллах ими обоими, что однажды посланнику Аллаха, صلى الله عليه وسلم, явилась забеременевшая в результате прелюбодеяния женщина из племени Джухайна, которая сказала ему: «О посланник Аллаха, я совершила то, что требует наказания, так подвергни же меня этому наказанию». Тогда пророк, صلى الله عليه وسلم, призвал к себе ее опекуна и велел ему: «Обращайся с ней хорошо, а после того, как она родит, приведи ее ко мне». Этот человек так и сделал. А когда после родов он привел ее, пророк, صلى الله عليه وسلم, отдал соответствующее распоряжение, и одежду на ней крепко затянули. Потом по его приказу ее подвергли побиванию камнями, а потом он совершил по ней заупокойную молитву. После этого Умар спросил его: «О посланник Аллаха, ты молишься по ней, несмотря на то, что она совершила прелюбодеяние?» В ответ ему пророк, صلى الله عليه وسلم, сказал: «Она принесла такое покаяние, которое охватило бы собой 70 человек из числа жителей Медины, будь оно поделено между ними. Неужели ты считаешь, что она могла сделать нечто более достойное, чем пожертвовать собой ради всемогущего и великого Аллаха?» Муслим. تمام. أنا زكاة حديث غزوة تجار عمران بن حصين رضي الله عنهما. عمران بن الحصين и цӏэр япэм игъэщауэ щытащ быдей дэсхэм. Зыхэщауэ щытар Мутӏэрриф ибн Абдуллах Щыхъир тепсэлъыхьым щыгъуэ ар езыгъэджахэм, ар нэхъыбэу зи гъусахэм ящыща щыта щӏыжрэ Имран и цӏэр. Имран езыри, и адэри, Абу Хурейри псори зэгъусэу зы илъэсым зы уэхътым къриубыдэу диныр къыздащтащ жаӏэ. Мыбдежым дей и адэм и цӏэр къызэрыхэщым щхьэ رضي الله عنهما жери къокӏуэ, ара? Тӏуми Алыхьыр арэзы къахуэхъу жери. Езы Имран теухуауэ тӏэкӏу кӏэщӏу Аз-Захаби رحمه الله и тхылъ сахабихэм теухуауэ нэхъыбэ нэгъуэщӏхэми теухуауэ итхам سير أعلام النبلاء жиӏэм абы къыхэхауэ тӏэкӏу деджэн. Жиӏэ сыт? Имран ибн Хусейн имам мышхуу щытащ, щапхъэ зытраху Пейгъэмбарым صلى الله عليه وسلم и гъусахэм ящыщ. И куньер Абу Нуджейд, Нуджейд и адэ жиӏа. Нетӏэ зэрыжысӏауэ езыри икӏи и адэри Абу Хурейрэ зэгъусэу ебланэрей илъэсым диныр къащта. Ебланэрей илъэсым сыт къикӏыр? Хиджрэм кӏэра? Ара? Тэмэм. Пейгъэмбар صلى الله عليه وسلم дунейм ехыжа иужькӏэ Аль-Басра къалэм и къадыуэ Умар игъэкӏуауэ щыта, абы я къадыуэ ущытыну лэжьэнущ жери. Хуэкӏым нэгъуэщӏу жьы къыщӏихуэр. Здэкӏуам здэщыӏэм ягу ирихьа хуабжьу абысхэм. Хьэсэни нэгъуэщӏхэми Имран ибн Хусейн хуэдэ зыри дыдей къэкӏуаӏым жаӏэу щыта абы нэхъыфӏ. Хьэсэн-тӏэ Басрэ къалэм щыщ щыта. Басрэр езыр гьибадэт ӏуэхухэмкӏэ, Алыхьым куэду хуэлэжьэн хуэпщылӏын ӏуэхумкӏэ абыкӏэ цӏэрыӏуэу щыта, ауэдэ куэд къыдэкӏауэ щыта. Иджыстуи абы и гугъу щащӏым де عابد жаӏа къыщыхагъэщынум де عباد البصر жаӏэ. عباد البصر. Басрэм щыщ عابد عبادات зыщӏхэр куэду жиӏэу къикӏыра. Тэмэм. Мутӏэрриф رحمه الله мыбы къыбгъэдэкӏауэ къыщижаӏэм щыщ сэ бегъымбарым صلى الله عليه وسلم къыбгъэдэкӏауэ зыгуэр бжесӏэжынущ, Алыхьым жиӏэмэ абы и сэбэп къокӏынущ жери икӏи. Къыжриӏа фикъхым щыщ зыгуэрхэри, сэ хьэжымрэ умрэмрэ здэпщӏ зэрыхъунур. Ар джахилие зэманым а тӏур зэгъусэу здэпщӏ хъунукъым жаӏэу, ауэдэу ящӏу щыта хьэрыпхэм ауэдэут къазэрыгурыӏуэри, ауэдэу щыткъым ар жиӏэу къыгуригъэӏуэжурат. Мыр икӏи си ӏуэхум хэлъщ жери икӏи. Ауэ мыр сэ дунейм сытету зы цӏыхум жумыӏэж, мыр убзыщӏынущ жери къыжриӏа. Къыжриӏащ, мэлэӏичхэ сэлам къызах сэ жиӏа. Ауэ уз гуэр къеузти, а узыр къыщеузым хуэмышэчыж щыхъум, мис а кэй мафӏэкӏэ ирагъауэ жиӏэ, мис ауэдэ къигъэсэбэпати, кӏуэдыжауэ щыта, ауэдэ къыхуэмыкӏуэж. Ауэ иужькӏэ дунейм ехыжын ипэкӏэ къигъэнат ар зыхинати, къагъэзэжащ игуфӏэу щыта Имран. Мыбы теухуауэ Аз-Захаби жиӏахэм щыщщ Бегъымбарым صلى الله عليه وسلم згъэпэжыну, сыхуэпэжыну и ӏэр си ӏэ ижьымкӏэ зэрызубыд лъандэрэ си ӏэ ижьымкӏэ укӏытапӏэм сылъэӏэсыжаӏым жиӏэу щыта, сеӏусэжаӏым. Мис ари цӏыхум и цӏэр фӏыкӏэ къызэрыхагъэщ ӏуэхухэм щыщщ. Усман رضي الله عنه а унэм щаубыдам щыгъуэ хъэуариджхэм къыщӏамыгъэкӏыу, псыи нэгъуэщӏи зырикӏи щӏрамыгъэхьу. Мис абы щыгъуэ мыра мыра ди ӏуэхур къызэрекӏуэкӏар жиӏэурэ а жиӏэжахэм щыщщ бегъымбарыр хьэкъуэ бегъымбарым и цӏэр жиӏакъым мыбдеж صلى الله عليه وسلم атӏэ мы си ӏэмкӏэ ӏэ ижьымкӏэ игъащӏэм сеӏусакъым жери укӏытапӏэ. Ари къызыхихыр Тхьэм ещӏэри мис мыбдей мы Имран жыхуиӏара хъун. Бэйгьэ абыкӏэ зэрищӏам папщӏэкӏэ. Нэгъуэщӏуи адрей нэхъ цӏыхуфӏ цӏыхушхуэхэм, имамышхуэхэм хуэдэу би зы псалъэ гуэр жиӏауэ щыӏэ, куэдым жаӏауэ къыхощыж гъэщӏэгъуэну. Жиӏэ сыт Имран? Ани жьым сыкърихьэкӏыу сабэу сыщытамэ, ани сыкъамыгъэщӏэхыу цӏыхуу сыщымытамэ, нэхъ къэсщтэнут, жери. Ар Аишэ и псалъэуи щыӏэщ, нэгъуэщӏхэм я псалъэу щыӏэ. Хэт дэтхэнэ зыми зы жыӏэкӏэ гуэркӏэ жаӏэ ауэдэ псалъэхэр. Яни ауэдизкӏэ гузэвэгъуэщи ара ӏуэхур, тыншкъым. Цӏыхум и ӏуэхур зэрыхъунур ищӏэкъым. Иджысту къакӏуэу жэнэткӏэ сагъэгуфӏэну, хьэмэ жэхьэнэмэкӏэ сагъэгуфӏэну? Е жэхьэнэмэ ӏыхьлым ящыщ сыхъуну Алыхьым итхауэ пӏэрэ, иухауэ пӏэрэ, хьэмэрэ жэнэт ӏыхьлым ящыщ сыхъуну Алыхьым иухауэ пӏэрэ, итхауэ пӏэрэ, жиӏэу мис ауэдэу куэд зэрегъэзахуэ цӏыхум. Мис ауэдэу гузэвэгъуэу зэрыщытым папщӏэ, нэгъуэщӏ гуэрхэми къыхахыу Алыхьым ещӏэ а къызыхах дэ къыдгурымыӏуэ гуэри хэлъ хъун, дыкъамыгъэщӏэха нэхъыфӏт жаӏэу мис ауэдэу гупсысэу щыта ауэдэ цӏыхушхуэ. Алийрэ Муауирэ رضي الله عنهما щызэпэщӏэувам щыгъуэ мыр а фитнэм хэмыхьахэм щыщщи, абыкӏи и цӏэ къыхощыж мыбы. Мис абы щапхъэ трихауэ а Мутӏэррифи а фитнэ ӏуэхухэм теухуауэ куэд жиӏауэ, куэд ищӏауэ щытщ. Ауэдэ мыдей пэжри пцӏыри пхузэхэмыхыжу щызэхэзэрыхьам и дей сыт сщӏэнур жиӏэу Абу Къэтадэ къеупщӏат аби мэжджытым щӏэс жиӏа. Яни уи нэмэзу мэжджытым щӏэс. Мэжджытыми къыщӏыхьэмэ-щэ жиӏа, ауэдэ ӏуэху къызыхуэкӏыр. Атӏэ унэм щӏэс жиӏа, уи унэ щӏэсыж, мэжджытым умыкӏуэу. Си унэми къыщӏыхьэмэ-щэ жиӏа. Уи унэм си унэм къыщӏыхьу щытмэ, сиукӏыну хуейуэ, си мылъку къыстрихыну хуейуэ щытмэ, сэри ауэдэ къэпскӏэ, яни сыпэщӏэувэжыну сыхуиту къызолъытэ сэ жиӏа Имран. Тэмэм? Яни зезмыгъэукӏыну, зезмыгъэхыну, атӏэ сэри сукӏыжыну жиӏэу. Сымаджэу, а сымаджэ хьэлъэу щыта ар икӏи кӏыхьлӏыхьу сымаджа, абы щыгъуэ Мутӏэрриф жиӏэурат. Мыуэдэу мы уи щытыкӏэр зэрыщытым папщӏэ, модэу зэрыщытым папщӏэ, сфӏэфӏым сыкъэкӏуэну, щӏэупщӏакӏуэ удей сыкъэкӏуэну, жери, яни гугъу уехьу солъагъу, ауэдэу услъагъуну сыхуейкъым, щыжиӏэм, Имраным сыт жиӏа? Абы щхьа къыумыгъанэ жиӏа укъэкӏуэн. А? Алыхьым фӏэфӏыр дэри тфӏэфӏын хуейщ, жиӏа. Дэри тфӏэфӏын хуей. Яни абы ирихьэлӏэфыр ирихьэлӏа, итӏани а узыр щыбгъэдэлъкӏэ ар Алыхьым фӏэфӏщ. Аращи, дэри тфӏэфӏын хуей. Зы махуэ гуэрым хуабжьу дахэу хуэпауэ зыкърихыу къыщӏэкӏат а Имран. Къыщӏэкӏри мыри къажриӏащ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам мыпхуэдэу жиӏащ, жи. Аллаху Тэхьэлэ цӏыхум зыгуэркӏэ къыхуэупса иужькӏэ, зыгуэр кърита иужькӏэ, а къритам и ӏэужь, и лъэужь дилъагъуну фӏэфӏщ, жери. Мис абы къыхэсхыу мыхьэр зыщыстӏэгъауэращ, жери. Тэмэм, цӏыху дыдэри ара цӏыхухэр къапщтэмэ я зэхэтыкӏэ, уэ зыгуэр, зыгуэрым зыгуэр хуэпщӏа иужькӏэ, зэрыхуэпщӏар къыхэщу. Щытмэ нэхъ къыбощтэ. Ара? Ептрэ щӏыпӏэ дидзэжу щымыту, ептэрэ хыфӏидзэжу щымыту. Ауэдэуи егупсысын хуей Алыхь Тэхьэлэм къита ӏуэхухэм теухуауэ. Дунейм щехыжым уэсят къищӏыжат жаӏэ Имран. Муэдэм муэдиз ефт, муэдэм муэдиз ефт жиӏэурэ унэӏут хуэдэрэ зыгуэрхэр яӏэт, абы цӏыхубз гуэрхэр икӏи абыхэми уэсят къахуищӏыжащ, ауэ сылӏа иужькӏэ Макъкӏэ гъы, гъуэг къахэкӏыу щытмэ, абы уэсятым щыщ зыри къылъысынукъым, жери икӏи, евмыт, жери. Аращ Имран теухуауэ кӏэщӏ къеӏуэтэжыр сыт хуэдэ хьэдис. Хьэдисыр Джухейнэ лъэпкъым щыщ цӏыхубз и цӏэр къыхигъэщкъым дежым дей. Джухейнэ щыщ жери икӏи абыкӏэ зэфӏегъэкӏ. Лӏо къыщӏыхимыгъэщ и цӏэ. А? А? Модэ ӏуэхухэм щхьа къыхагъэщ я хабзэӏымэ цӏыхум и цӏэ. Тэмэм? Дэнэ цӏыхубзым е цӏыхум и цӏэраӏым ӏуэхур зытещӏыхьа. Езы ӏуэху къэхъуара зытепсэлъыхьын хуейр икӏи дэрсхуэ къызыхэпхын хуейр икӏи. Джухейнэм щыщ цӏыхубз Алыхьым и лӏыкӏуэм, саллаллаху алейхи уэсэлэм, и дей къэкӏуащ. Зинэкӏэ и ныбэм зыгуэр ирищӏауэ. Арати, сыт цӏыхубзым жиӏэр? Бегъымбарым алейхи сэлату уэсэлам зыкъыхуигъазэри, Я Расул Аллах, сэ хьэд зыхыхьа ӏуэхугъуэ гуэр къысӏэщӏэщӏа, сщӏаси, ар къыстещӏэ, жиӏа. Хьэдыр фощӏэра? Ауэдэу щыжиӏэм, бегъымбарым алейхи сэлату уэсэлам и уэлийр къриджэри, цӏыхубзым и уэлийр, мыбы фӏыуэ хущыт, жери жриӏа. Мис ар сыт къызыхиха цӏыхубзым ауэдэ ищӏауэ фӏыуэ хущыт щӏыжриӏар, дауэ феплърэ? Абы уже тобэ къихьыжат. А? Тобэ къихьыжат уже. Ыхьы, ар зы итӏанэ. Итӏанэ ӏейуэ хущытынкӏэрэ хъунщ. Нтӏэ ӏейуэ хущытыну къилэжьат абы. Лъэныкъуэкӏэ дауэ дыди тобэ къимыхьыжами. Шэриатым и безыр езэгъыр. А? Ну, абы езэгъыр именно а ӏуэхугъуэм езэгъыр къэсынут кӏэщӏу, зэман къэсынэ, абы къыщымыщӏар. А. Ну, япэрауэ икӏи уэндэгъут ар. Мхм. Губжьыну щытыну, ӏейуэ хущытыну езэгът а сабийм. Къыщӏыхуриджэхащ мыбы фӏыуэ хущыт жиӏэу. Армырами хущытынкӏэ хъунтэкъэ езыр-езыру фӏыуэ. А? Хьэ къыхигъэща мыбы фӏыуэ хущыт жиӏэу. Дауэ феплърэ? Абы и щхьэусыгъуэр ауэдэм и дей фӏыуэ хущыт хабзэӏыми ара цӏыхум? Ара? Атӏэ ешхыдэну, уеблэмэ зыгуэр иращӏэнкӏэ хъуну? А? Мис ар хуэфащэтэкъым а цӏыхубзым, абы тобэ къихьыжат, итӏанэ къыпэплъэт зыгуэр. Тэмэм? Мис абы къыхэкӏыу ауэдэу жриӏащ я. Ауэ сабий дунейм къытехьэмэ, къашэ, жери. Мыр кӏэщӏу къакӏуэра мыбдежым де армырамэ, модэу занщӏэу зэфӏэкӏ ӏуэхухэм щыщщ мыр. Мыр къэкӏуа иужькӏи ӏуигъэкӏыжауэ сщӏэрэ. Тобэ къэхьыж, модэу утыку ӏуэху умыщӏ щыкӏиу кӏыхьлӏыхьу къекӏуэкӏа ауэдурэ щытщ. Мыри нэгъуэщӏ хъыбар гуэрхэри щыӏэ мыбы ещхьу. Тэмэм? Ауэ хьэуэ, сэ мыбы фӏэкӏа нэгъуэщӏ зыри сыхуейкъым. Щыжиӏэм итӏанэ а уи унафэ тращӏауэра. Иужькӏэ сабий дунейм къытехьа иужькӏэ, сабий дунейм къытехьа жыхуиӏэм занщӏэу къызэрытехьэм, атӏэ сабийр и анэм хуэмыныкъуэж хуэдэу, мис апхуэдэу хъуа иужькӏэ, мис итӏанэ Къашэри, унафэ ищӏ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и щыгъыныр быдэу щакъузри, жи. Яни а тезырыр щытралъхьэкӏэ къыщӏэмыпщыпхъэ гуэр къыщӏэмыщын папщӏэ, итӏанэ тезырыр тралъхьащ. Абы иужькӏэ бегъымбарыр алейхи сэлату уэсселам ар ягъэпскӏа джэдыным кӏуэцӏалъхьа иужькӏэ жэназы нэмэз трищӏащ. Жэназы нэмэз трищӏа. Арати, Умар радиаллаху анхум ар хузэмыгъэзахуэу дауэ жиӏа, ауэдэ зыщӏам жэназы нэмэз зэрытепщӏэр жиӏэкӏэ. Щӏэныгъэлӏхэм зэрыжаӏэмкӏэ, Умар лъэныкъуэ закъуэ, зы лъэныкъуэ фӏэкӏа илъагъутэкъым, мыдрей лъэныкъуэ илъагъутэкъым. Сытыт илъагъур Умар? ӏей ищӏарат илъагъур, мыдреймкӏэ ищӏар илъагъутэкъым. Сыт мыдреймкӏэ ищӏар? А? Мис ар а тобэ къызэрихьыжар. Зэригъэкъэбзэжар мис ар илъагъут. Мис абы дерс къыхэтхыну дэтхэнэ зыми цӏыхум зыгуэр ищӏащ жыпӏэу. Абыкӏэ ибудыжыпэ хъунукъым, абыкӏэ хэбутапэ хъунукъым. Нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ фӏы гуэр, дахэ гуэр хэлъу щытмэ, ар плъагъуфу щытын хуей. Ар нэгъуэщӏыр уи щхьэ еплъытэн жиӏэм щыщщ, абы щытмэ хэт гуэныхь къызыӏэщӏэмыщӏэр. Хэт гуэныхь зимыӏэр? Аращи, цӏыхур здэпсэлъеин щыӏэкъым егъэлеяуэ. Модэр модэти, модэр модэти жиӏэу. Езы зэгупсысыжын хуей, езы сыт хуэдэ езы зис. Гӏисэ алейхи сэлам и хъыбарым къыхощыж, ауэдэу зыгуэрым гуэныхь гуэр илэжьати, тезыр тралъхьэн хуей хъуати, зэхэт цӏыху гупи фыкъыхэкӏи мыбы гуэныхь зимыӏэ гуэрым тезыр тефщӏэ, жиӏэри яжриӏауэ. А? Зыми зыкъагъэхъеякъым. Кӏуэ, зригъэгупсысыжыну арат. Мырамэ цӏыхум гуэныхь сэ сиӏэщ жиӏэу абы щхьа жиӏапхъэр къыщӏигъэнэн щыӏэкъым, ищӏапхъэри къыщӏигъэнэн щыӏэкъым, ауэ иумыгъэлеинра ущыпсалъэм и дей. Лӏо жиӏар абы теухуауэ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам. Абы тобэ къихьыжащ а цӏыхубзыр. Мадинэ дэсхэм щыщ, яни гуэныхь къызыӏэщӏэщӏауэ цӏыху блыщӏым траугуашэми яхурикъунут, жери, яхурикъунут. Яни ахэми тобэ къахьыжам хуэдэу Алыхьым яхуитхынут, жиӏэу. Мис ар абы тобэ къабзэ, мис а тобэ насухь зыхужаӏэм хуэдэу къызэрихьыжа щыхьэт тохъуэ. Адэкӏи къыпещэри, алейхи сэлату уэсселам, цӏыхум езым Алыхьым и цӏэкӏэ, Алыхьым папщӏэ и псэр итыныр, и ӏэпкълъэпкъыр итын, абы нэхъыфӏ зыгуэр щыӏэ, жери къыжреӏэ Умар, радиаллаху анху. Ибн Усеймин, рахьимахуллах, жиӏащ абы теухуауэ кӏэщӏу. Мы хьэдисым къыхощ япэрауэ цӏыхум щхьэгъусэ иӏэу. Щхьэгъусэм тӏури къокӏ, цӏыхухъуи цӏыхубзи, ара? Щхьэгъусэ иӏэу ауэдэ гуэр къащӏэщӏауэ щытмэ, а зинэ къащӏэщӏауэ щытмэ, абы и тезырыр нывэкӏэ яукӏыныра. Ар Къурӏэным иту къэкӏуа унафэхэм щыщщ. Сахьабэхэр еджауэ, зрагъэщӏауэ, къагурыӏуауэ икӏи ягъэзэщӏауэ апхуэдэу щытщ, езы бегъымбарми саллаллаху алейхи вассалам игъэзэщӏауэ. Ауэ драхьеижа аятхэм щыщ итыжкъым Къурӏэным. И хьукмыр къэна, аятыр итыжкъым. Щыӏэ ауэдэ аят нэгъуэщӏ, нэгъуэщӏи щыӏэщ ауэдэ. Мыри абыхэм ящыщщ. Щӏыдрихьеижари сыт жыпӏэу щытмэ, сыт щӏыдрихьеижар Алыхьталэм? Хьэ ирихыжа Къурӏэным? А? Хэт зыщӏэ? Ара и щхьэусыгъуэ? Япэрауэ Алыхьым нэхъ ещӏэ абы и пэжыпӏэр, а? Ауэдэу жиӏэн хуейӏэ? Къыщымыкӏуакӏэ, мыращ жиӏэу хьэдисым къыщыхэмыщакӏэ, Алыхьым нэхъ ещӏэ абы и пэжыпӏэр, абы щэхуу хэлъыр жиӏэн хуей. Нэгъуэщӏу абы иужькӏэ къапщтэу щытмэ, щхьэусыгъуэ зыбжанэ къыпхуэхьыну. Мис а пэж фӏа. Къурӏэным имыт пэтрэ, Къурӏэным иджыпсту къидмыджыкӏ пэтрэ, итӏанэ икӏи дгъэзащӏэу, дгъэзэщӏэн хуейуэ, абыкӏэ дигъэунэхуу Алыхьталэм къигъэнагъэнкӏэ хъунущ жаӏэ языныкъуэхэм. Итӏанэ мыуэдэуи жызыӏа щыӏэ, Къурӏэным ар итатэмэ жаӏэ, ауэдэ тезырыр. Абыкӏэ псапэ къритхьынщ. Абы къыдэкӏуэну псапэм зыхэдгъэкӏыжынкъым жаӏэу. Ауэдэ зыщӏа гуэр къалъыхъуэным, къатӏэщӏыным иужь итынкӏэ хъунт жаӏэр языныкъуэхэр. Псапэ хъунущ жаӏэу. Кӏуэ, ауэдэу жызыӏа щыӏэ. Мыр мы упщӏэр Къурӏэным зэримытым папщӏэ мы унафэ. Псалъэмакъ къраха языныкъуэхэр. Ара? Къурӏэным иткъым, хьэдис къызыхэхуари сщӏэрэ хьэдис цӏыху зырызхэм къаӏуэтэжахэм щыщщ, аращи, дэ Къурӏэным итра нэхъыфӏу дызытетыр жаӏэри. Мис абы щхьэ щӏэныгъэлӏхэм я зэхуэс, я совет жыхуаӏэм къащтауэ щыта унафэ гуэр. Абы щхьэхуэу тепсэлъыхьыпхъэщ ар икӏи. Къащтар мис а Саудийм я щӏэныгъэлӏ нэхъ инхэм яӏэщ, Хейӏэт Кибар аль-Улама жери. Мис абы къыдагъэкӏа зы фэтуа зэгъусэу. Мыбы ехьэлӏауэ. Жиӏэр сыт кӏэщӏу дыкъеджэн мыбы? Къурӏэным щыщу аятхэр къехь а пегъэмбарым алейхи сэлату уэсселам къыфхуихьам фытет жери. Абы фытет. Абы темытыр мэгъуащэ, мэунэхъу, мэкӏуэд. Пегъэмбар алейхи сэлату уэсселам Алыхьым къыщӏигъэкӏуар Къурӏэным итыр къыбгуригъэӏуэжынуращ жери. Ар ахэр къехь, итӏанэ занщӏэу къыхэмыщу щытми Къурӏэным мыращ жиӏэу къыбгурыӏуэн хуэдэу къыхощ Къурӏэным. Мыбы ещхь гуэрхэр, мис а цӏыхубзым зыгуэр ищӏа иужькӏэ тезыр зэрытралъхьэ. Къыбгурегъаӏуэ. Мыкӏэ хьэдисхэм уахэплъэу щытмэ, хьэдис куэд ӏей щыӏэ мыбы ехьэлӏауэ. Мы нобэ дыкъызэджари абы щыщ. Мис ар къахь. Умар радиаллаху анхум жиӏауэ щыӏэ. Минбарым дэкӏуейри, Аллаху Теала Мухьэммэдыр, саллаллаху алейхи вассалам, хьэкъкӏэ къигъэкӏуащ. Къурӏэныр къыхуригъэха, къыхуригъэхам щыщу щыта рэджымым теухуа аятыр, рэджымыр мывэкӏэ уеуэнра. Мис абы дэ дыкъеджа, къыдгурыӏуа пегъэмбарми, саллаллаху алейхи вассалам, ауэдэу ищӏащ, яни тезыр трилъхьа, дэри ауэдэу иужькӏэ тезыр тетлъхьащ. Аращи, мис ауэдурэ зэманыр екӏуэкӏыу щытмэ, кӏыхьлӏыхь хъууэ щытмэ, зыгуэрым дэ Къурӏэным идгъуатэӏымэ, ауэдэ тезыр жиӏэнкӏэ хъунущ, ауэдэу жиӏэмэ, гъуэщэнуащ. Щӏэгъуэщэнур Аллаху Теалэм къригъэха фардхэм ящыщ зы къагъэнэнущ. Ауэ ар щыӏэщ. Цӏыхум езым зимыусыжамэ, е мис апхуэдэу уэндэгъуу къыщӏэкӏамэ, е щыхьэткӏэ и ӏуэхур зэхэкӏамэ, ара и тезырыр. Жери мис апхуэдэу Умар жиӏауэ щыӏэ. Нэгъуэщӏ куэди щыӏэ. Иджы игъащӏэ лъандэрэ муслъымэн шэриӏэтыр къыздекӏуэкӏ щӏыналъэхэм къагъэсэбэп тезырхэм щыщ кӏуэ мащӏэ дыдэ ар къызэрыхъуар, ауэдэу тезыр тралъхьэу, ауэ щыӏэщ. Иджмагъ мы ӏуэхум теухуауи щыӏэщ жаӏэу щӏэныгъэлӏ куэд ӏейм жаӏауэ щыӏэщ. Мыбы теухуауэ нэгъуэщӏ зыгуэр хэт сыт жиӏауэ жыпӏэу щытмэ, зи псалъэм мыхьэнэ ирамыт, мис а бидгьэ ӏуэхукӏэ нэхъ зи цӏэ къыхэща гуэр. Ахэращи, абыхэм зыгуэр жаӏами, абы зыри къикӏкъым мы ӏуэхум теухуауэ жери. Тэмэм? Ар щӏыщыӏэри ауэдэ тезыр тӏэкӏу ткӏийуэ цӏыхум къыщыхъуу щытми, абы и ӏуэхур гурыӏуэгъуэ. Ар цӏыху езыр зытралъхьэраӏым псори зытеухуэжар. Япэрауэ, ауэдэ къэмыхъуным теухуа, ауэдэ цӏыхум имыщӏэным, мис абы щигъэшынэным. Етӏуанэр къэхъуа иужькӏи езы цӏыхуми зегъэкъэбзэж абы теухуауэ. Ауэдэ тращӏа иужькӏэ тезыр жэуап ихьыжынукъым къемэт махуэм абы теухуауэ цӏыхум. Хьэдиси щыӏэ. Итӏанэ мыдрейхэри зригъэгупсысыж хуабжьу. Ар зылъэгъуари зымылъэгъуар икӏи. Абы куэд хэлъщ, ауэ цӏыхум зы лъэныкъуэ закъуэ фӏэкӏа щимылъагъум и дей куэд жиӏэну мыбыхэм теухуауэ. Итӏанэ уэ цӏыху зыгуэрым унафэ тепщӏэн папщӏэкӏэ мыр къады ӏуэху, къадыхэм яхьэлӏа ӏуэхуу щытщ. Мыр хуабэ хъуа си гугъэр, а? Уэ зы ӏуэху гуэрым ущыхэтым и дей итӏанэ къыщыбгурыӏуэр. Хэт сыт хуэдэ ӏуэхум хэту щытми, абы фӏыуэ зэрыхищӏыкӏым хуэдэу, мы къадыхэр, мы къады, къадым теухуа ӏуэхущи, абы ауэдиз къекӏуэкӏыр, ауэдиз мыхъумыщӏагъэ къекӏуэкӏыр щилъагъум и дей, мис абы къыбжиӏэну, мы тезырым фӏэкӏа мы ӏуэхум къезэгъ зыри щыӏэкъым, жиӏэу. Пэж дыдэу абы фӏыуэ хэт, хэлэжьыхь, хэджыхьа цӏыхум къыбжиӏэну, мыбы фӏэкӏа мы цӏыхухэр къэзгъэувыӏэн, зытезгъэувыӏэни, зэзгъэгупсысыжыни зыри щыӏэкъым, жиӏэу. Икӏи ауэдэхэм жаӏарам зытещӏыхьар, амырауэ егъэщӏауэ сэ щызгъэфӏэн, згъэтхъэн фӏэкӏа ӏуэху къызфӏэмыӏуэхухэм жаӏэм тещӏыхьакъым зырикӏи. Абыхэм тепщӏыхьу щытмэ, диным зыри къыхэнэжыну. Аращи, дэ Къурӏэным къыщыкӏуакӏэ, Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам ар къыбгъэдэкӏауэ пэж дыдэу къыщылъэӏэсакӏэ, нэхъыбэ дыхуей, хэт сыт дауэдэу ар зэпкъримыхами. Уэдэ хьэдис щыӏэ, фукӏ хъууэ щытми, дахэу фукӏ, фӏэвгъэж хъууэ щытми, дахэу фӏэвгъэж жиӏэу. Лей евмыхыу. Щыӏэ ауэдэ? Зэхэфха? Нтӏэ, мыбдежым дей цӏыхур дауэдэу мыхъуами яукӏыну. Ара? Зинэ зыщӏар ауэдэу. Абы нэсауэ щытмэ ӏуэху. Нтӏэ, щаукӏынукӏэ нэхъ тыншу и псэр зэрыхэкӏын гуэркӏэ букӏмэ, хьэмэ нэхъыфӏрэ, мис мы хьэдисым тету, жиӏэнкӏэ хъун зыгуэрым. Абы сыт и жэуапыр? Ну, ар зы итӏанэ щэ. А? Нэгъуэщӏу сыт абы узэрегупсысын? Ну, абы къикӏыр зина щищӏэм де ӏэпкълъэпкъ псор, ну, как бы, наслаждение испытывать ещӏ. Мыдей нывэкӏэ иджы мыин ӏейуэ, иджы мыцӏыкӏу ӏейуэ йоуэри, а среднего, и ӏэпкълъэпкъ псори мыст ещӏ, испытывать узыр. Тэмэм. Ну, зыпокӏуэ. Тэмэм, мис ахэр щыӏауэ щыӏэщ щӏэныгъэлӏхэм. Итӏанэ нэхъыфӏри нэхъ дахэри Аллахь Тэхьэлам игъэувара, абы нэхъ ещӏэ ӏуэхум къезэгъыр. Дэ ди акъылым къыхуагъэнатэмэ, дэ псори зэблэтшынут. Али радиаллаху анху зэрыжиӏауэ, диныр дэ ди акъылым тещӏыхьатэмэ, Местым и лъабжьэрат жи мэсхь зыхуэщӏын хуейр, и щхьэратэкъым жери. Местым-тӏэ и щхьэм ӏэ дэплъурэ ара? Али и лъабжьэрат жи лъэщӏын хуейр, и щхьэратэкъым. Ауэ дэ къытхуагъэнакъым жимэ, дэ ди унафэкъым. Тэмэм? Аращи, цӏыхум езым и акъылым и ныкъуагъыр ирикъуауэ зэрыщымытыр зыхищӏэжу щытын хуей. Нэгъуэщӏуи мы хьэдисым къыхэпх хъунур цӏыхум мис ауэдэ гуэр къащӏэщӏа иужькӏэ зыкъиумысыж зэрыхъунур, абы тепсэлъыхь зэрыхъунур. Ауэ зэрытепсэлъыхьынур уэрамым тепсэлъыхьынура, абы тепсэлъыхьу дэтынура, атӏэ къадым и дей абы теухуауэ унафэ зыӏэщӏэлъым къыдилъхьэу жриӏэнура. Ар а хьэдисым къыхэщ си ӏумэтым псоми къахуэгъуну, зи гуэныхьхэм тепсэлъыхьыжхэм къищынэмыщӏа жиӏэм щыщкъым дауикӏи. Ара? Щыщкъым. Абы зи гугъу ищӏыр гуэныхь ищӏу зыми къамыщӏа пэтрэ, зыми къыдамыщӏа пэтрэ, абы тепсэлъыхьыжу дэтра. Мыр цӏыхум щӏищӏэр мыдрейр зигъэкъэбзэжын папщӏэ. Нэгъуэщӏ цӏыху лӏэужьыгъуи щыӏэщ, Ибн Усеймин рахьимэхуллах. Ауэ сытым тепсэлъыхь къудей мыхъуу жи. А мыхъумыщӏагъэ ищӏам зигъэщӏагъуэу, сэ модэ сщӏащ, модэ модэр есщӏащ, мыпхуэдэм деж щесщӏащ жиӏэу, мис а зинэ ӏуэху е нэгъуэщӏ ӏуэху е фадэ ӏуэху зыщэрымысахэм тепсэлъыхьыж. Мис ар егъэлеяуэ шынагъуэ, щытмэ, ауэдэу иригуфӏу, иригушхуэу а ӏуэхум тепсэлъыхьым, хьэлэлу къибжауэра Алыхьым хьэрэм ищӏар? Ара? Абы сыт цӏыхум кърищӏэ? Диным иреш. Ауэдэ цӏыхур тобэ къихьыжмэ къихьыжащ, къимыхьыжмэ диным икӏа муртэд зыхужаӏэм тращӏэ тезырыр тещӏэн хуейщ Ибн Усеймин. Абы щытмэ, хьэрэмыр хьэлэлу къилъытащ абы. Ари ара, иужьу мыбы теухуауэ мис ауэдэ цӏыхум зыгуэр къаӏэщӏэщӏа иужькӏэ, кӏуэ мыбдежым дей шэриӏэт суд щыӏэу, къады щыӏэу, нэгъуэщӏ щыӏэу, мис ауэдэу къатщу щытмэ, е зы щӏыпӏэ гуэрым щыӏэу щытмэ, Кӏуэрэ абы и дей зыщимыусыжу а тезырыр тралъхьэм нэхъыфӏ хьэмэрэ зыми жримыӏэу и щхьэ ӏуэхуу къигъанэм нэхъыфӏ. Жери мис ар утыкум илъщ. А? Дауэ феплърэ фэ? Если он уверен в том, что он дальше этого не будет делать, лучше пускай то принесет и пользу приносит религии. Но если он боится, что дальше будет делать это, то пускай лучше он пойдет и понесет наказание. Мгм. Ара, фэриш фэ? Куэд там, дэ фэ фыкъеджауэ къэкӏын зэсо. Тэмэм. Зи ара Ибн Утаймин зэрызэхидзыр ари. Цӏыхум тобэ къабзэ къихьыжамэ, хущӏегъуэжамэ, ищӏам. Дяпэкӏэ ауэдэ ищӏэжыну ауэдэ мурад лъэпкъ имыӏэу, и гугъэр абы хихыжа ауэдэ мис ауэдэу щыту щытмэ, щӏэкӏуэн щыӏэкъым, зыбгъэдилъхьэн щыӏэкъым зыми, кърегъанэ ар. Атӏэ адэкӏэ ӏуэхуфӏ, ӏуэху дахэ нэхъыбэ зэрищӏэн, нэхъ зэрыхигъэхъуэн ӏэмал зэрихуэнуращ. Ауэ сэ ауэдэу къызэмыщӏэмэ, ауэдэ си ӏуэхур зэхэмыкӏэмэ, иджырикӏэ ауэдэ гуэр къысӏэщӏэщӏэнкӏэ сошынэ жызыӏэм, мис ар кӏуэмэ нэхъыфӏщ. Къадым бгъэдилъхьэм нэхъыфӏщ. Тэмэм? Ауэ мыдрейр нэхъ тегъэкӏуапхъэ дауэдэ мыхъуауэ щыщытым икӏи, уеблэмэ къысӏэщӏэщӏэжынкӏэ хъунущ жиӏэу щыщытым икӏи. А? Абы щытмэ, а къэхъуа Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам и зэман дыдэм икӏи а тезырыр тралъхьэн щӏадза иужькӏэ щӏэпхъуэжыну зэщрэ, къыхэкӏыну, щӏегъуэжауэ зэщрэ, хьэ сыкъэкӏуат жиӏэу мис абы нэсауэ зи. Ани ӏуэхур ӏуэхум нэса иужькӏэ нэгъуэщӏ зыгуэр егупсысыжынкӏэ хъун цӏыхум. Тэмэм? Итӏанэ диныр аудизкӏэ хуосакъ а ӏуэхуми тезыр трилъхьэнракъым зэлӏалӏэр. Нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ къызэреплъ. Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам жраӏэжат ари, моду щӏэпхъуэжын иужь итащ, жаӏэу щыжраӏэм, Дыхьэ щӏэвмыгъэпхъуэжарэ жиӏэу жиӏауэ щыта. Абыхэм щӏамыгъэпхъуэжри яукӏауэ щыта. Аращ абы теухуауэ.